Akka, azul i tikkelt nniḍen, ansuf yis-wen, wansuf yis-went ɣer tedwilt-agi-nneɣ, tadwilt Isallen Ineggura n wass-akini n lḥedd 19 yunyu 2022, attan 9:13 ddqayeq. Surfet-iyi, uqbel nebda-d tadwilt, akken d-nesɛedda yiwet la vidéo, la vidéo-nni ur désactiviɣ ara le son, donc yeffeɣ-d yiwet lxaluṭa diri-tt. Ad nuɣal d acu, ad d-nawi ɣef wacu i fi d-nerza ass-akini. Nniɣ-awen ad d-nawi isallen kan iṣeḥḥan, isallen ur ṣeḥḥan ara, ur d-iffɣen ara s wudem unṣib, nekkni ur ten-id-nsawi ara, xas nhedder-d akka grosso modo kan. Donc, ayen i f ara d-nawi ass-akini, ad d-nawi ɣef nnar umenzu n novembre, i tettwalim akka ɣer deffir-i, ikecmen akkagi tura di yiwet, deg uɛiwed, yiwen usenfar uɛiwed ara ikelfen azal n 429 melyun n dinar, neɣ lmeɛna-s 42 melyar u 900 melyun santim i d-thegga ddewla i wayakini. Ass-agi akken teẓram, wid yettabaɛen Kabylie News Télévision, nerza, ma ur nerza ara ar wennar umenzu n novembre, nerza-d sennig n wennar umenzu n novembre, anda d-newwi ttṣawra akini, akka i d-tettwalim ɣer deffir-i, tura tent-id-nesɛeddi, anda nehder-d ɣef nnar akini, donc, tebda ddewla, srabes n ddewla s tkebbaniyin i d-textar bac ad ɛiwden i wennar akini, ad t-qeɛden, ladɣa la pelouse, diɣen ad xedmen un tableau d'affichage, waṭas leḥwayeǧ ara xedmen nniḍen, bien sûr, bac akken ad tizmir la JSK ad tetturar deg-s, akka tettwalim, donc, tteswira n wass-akini, tameddit-akini, ɣef lewhi n 6:30, 7, i ddiɣ di télécabine, anda i d-wwiɣ ttṣawra-akini i d-tettwalim. Donc, voilà, nwala lxedma tetteddu, tettɣawal, déjà kksen akkit lṭaṭu-nni, kksen akkit la pelouse synthétique-nni yellan dinna, ar tamiwin yemxalafen akkagi, les côtés. Bien sûr, tura ad ɛiwden aṭas leḥwayeǧ, qqaren belli ad ɛiwden une pelouse tajdidt cinquième génération, recommandée par la FIFA. Donc, akka wen-nniɣ, ddewla thegga-d 429 melyun n dinar i wayakini, usenfar-akini, neɣ 42 imelyaren u 900 melyun n centimes. Voilà, ad ɛiwden la pelouse, ad xedmen un tableau d'affichage, u ad xedmen leqdicat nniḍen, ayen yuḥwaǧ akkit wennar umenzu n novembre. D acu kan, ad nesmekti, hedreɣ déjà uqbel fell-as, la CAF, rzan-d les inspecteurs ilindi ar dakini, walan annar umenzu n novembre, xedmen les recommandations, bla ccek ad ddunt diɣenni snat les recommandations bac terbaɛt n la JSK ad turar deg unnar akini, tamezwarut, imahat ad ferḍen fell-as, ilaq même les tribunes ad sɛunt des sièges, xaṭer ma tecfam timlilit iɛeddan di 5 juillet gar terbaɛt taɣelnawt akked yiwet tmurt taberranit, tferḍ-d la CAF bac akkenni les tribunes ma ulac les sièges ur ttɣiman ara deg-sent yimferǧen. Donc, ula d la JSK ad t-id-ferḍen. Donc, pour le moment, la JSK d acu i tesɛa deg unnar umenzu n novembre, tesɛa kan la tribune officielle, c'est limité le nombre, dinna, bien sûr. Tesɛa la tribune couverte, ar tama-ya, uk d tayeḍ, les invités, neɣ amek i s-semman, diɣen, donc, ar tayeffust akked tzelmaḍt n la tribune officielle, llant dinna, c'est couvert, la tribune couverte, tribune officielle, akked la tribune nniḍen ɣer tama-inu, ẓriɣ amek i s-qqaren akkenni. Donc, ḥaca tidak-nni yesɛan des sièges. Ma tecfam, asmi akken i telɛeb CRB, les supporters n CRB fkan-asen yiwet la tribune, taggara rẓan aṭas les sièges, qqlen ɛawden-ten ɛla kulli ḥal, qqlen qeɛden kullec. Donc, voilà d acu i nezmer ad t-id-nini ɣef Fennar-akini umenzu n novembre i yebda akkagi tura ttɛawaden-as, normalement ad t-id-ɛejlen bac ad tizmir la JSK ad turar deg-s. Voilà. Surfut-aɣ kan, nniɣ-awen wid i d-ikecmen taggara-yakini ma bdan-d akkit uqbel ṣṣut diri-t, donc aql-aɣ ɛawdeɣ-t-id. Concorde City d netta i ɣ-id-isfehmen, yenna-d atan yella ṣṣut diri-t, tura akkagi nqeɛɛed-it-id. Ad nuɣal dima ɣer wennar, ɣer inurar n dakini di Tizi Wezzu, yella wennar diɣenni, hedreɣ-d fell-as iḍelli, d annar n Buxalfa. Annar n Buxalfa, ula d winna, akken teẓram, aṭas n leḥwayeǧ i d-iḍran ɛla jal-is ussan-akini iɛeddan. Iḍelli, aselway n ugraw aɣerfan n lwilaya n Tizi Wezzu, Mass Muḥemmed Klalec, yewwi-d awal fell-as, yenna-d belli mbeɛd imi ccetkan yimḍebbren ɣer tamiwin ɛlayen n ddula, yenna-d belli atan ddula tɛawed tufa-d takebbanit taṭerkit, donc yezmer lḥal d tin iɛeddan uqbel ma msefhamen yid-s bac ad tɛiwen u ad kemmlen lebni n wennar-akini, n wennar n Buxalfa. Voilà, hata le texte i d-ixdem Mass Klalec, ad t-id-twalim, anda i d-yenna, donc, imi imḍebbren akkit cetkan ɣef wayakini, donc tella yiwet tkebbanit tis snat n Ṭṭurk, d nettat ara ixedmen les installations nécessaires, ur ttɛeṭṭilen ara deg-s, akken teẓram déjà uqbel aya, d yiwet tkebbanit taṭerkit, d nettat i yellan txeddem-itt akked yiwet tkebbanit n Lezzayer, n yiwen n groupe yettwassnen, ɛla kulli ḥal. Voilà. Donc, c'est une bonne nouvelle diɣenni takini, ma ɣawlen fukken deg unnar-akini, d lɛali i la JSK, d lɛali i les sportifs akkit, mačči kan la JSK, même au niveau national, tezmer imḍebbren n ddabex uḍar, neɣ même les autres disciplines, zemren ad sxedmen le complexe-akini, ay xaṭer le complexe-akini mačči kan le football, llan diɣen les terrains pour l'entraînement, le basket, d wayen nniḍen. Voilà. Donc, ma ɛejlen fukken-t-id wakini, d ayen lɛali s waṭas. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-smektiɣ, d asmekti kan wakini, iḍelli newwi-d fell-as. Qqimet-d yid-neɣ ad d-nawi kra isallen nniḍen. Tanemmirt. Ad nuɣal kan ass-akini ɣef yiwen usali, nezgel-it ussan iɛeddan, wakini d anaddal-akini, Mass Mula Sliman, i d-tettwalim dakini, i irebḥen, donc, les 800 mètres, yewwin le titre de champion d'Afrique du 800 mètres, ussan iɛeddan, anda di lwilaya kerrmen-t diɣenni imi yessaweḍ akkagi ɣer le titre de champion-akini, ad d-nesmekti kan, donc, Mass Mula i d-tettwalim akka dakini, surfet-iyi. Donc, Mula Sliman, donc, leɛmer-is 24 iseggasen di leɛmer-is, d mmi-s, neɣ ilul di Tirmitin n Draɛ Ben Xedda. Donc, netta tura, bien sûr, c'est un sociétaire de la JSK, ɛla ḥsab akken i nesla. U bien sûr, c'est un champion de plus pour la JSK, u diɣenni i tmurt n Lezzayer akken ma tella. Qqimet-d yid-neɣ ad nwalit isallen nniḍen. Ad nuɣal tura ɣer usalli i yeɛnan asleɣmay ajdid n la JSK, José Riga, tmurt n la Belgique. Aṭas isallen i d-yeffɣen, i d-iwekkden belli dayen la JSK, imḍebbren n la JSK msefhamen yid-s, ad yili d Yazid Yarican s yiman-is i yemsefhamen yid-s, meɛna ulac acu i d-yeffɣen de façon officielle. D aya i netɛeǧǧeb. D acu, amek i s-qqaren, isleɣmayen, dɣa imeɣnasen, ineɣmasen, iɣmisen, wwin-d fell-as, gar-asen akka d-tettwalim dakini d Le Buteur, Le Buteur i d-yewwin ass-akini, anda i d-yenna, akka d-tettwalim dakini, au conditionnel, wi twalam wiya di Le Buteur, au conditionnel i t-id-ketben, la JSK aurait tout conclu avec José Riga. José Riga, donc, yesɛan 64 iseggasen di leɛmer-is, yezmer lḥal, normalement, netta lkunṭra-ines ad ifak ass n 30 yunyu 2022, di terbaɛt iwumi qqaren URSL Visé. Ttwassen ara ɛla kulli ḥal, mais akkagi ur ẓriɣ ara d acu-tt sakini, URSL Visé, nexdem une petite recherche, nufa-t-id akkagi. Donc, voilà amek i d-nnan. Compétition, diɣenni, ass-akini, wwin-d fell-as, ula d nutni, wwin-d awal fell-as. D acu i d-yenna Compétition, akka d-tettwalim dakini, surfet-iyi. Riga, Riga, akka d-twalam dakini, un accord a été trouvé avec lui. Riga, nouveau coach de la JSK. Le titre et la C1 comme principaux objectifs. Hat amek i d-wwin, donc, ass-akini di Compétition ɣef temsalt-akini n le coach n la JSK. Donc, meɛna ar tura ulac d acu i d-yeffɣen s wudem unṣib di la JSK, ama d les déclarations, ama di la page Facebook n la JSK, ama d ayen nniḍen. Ass-akini tella-d une seule chose di la page officielle n la JSK, hedren-d neɣ rran-d tajmilt i la défense n la JSK, c'est l'une des meilleures défenses. Lḥaqiqa, c'est la meilleure défense, axaṭer timlilit taneggarut n l'USMA texṣer-itt sin yiswiyen ɣer yiwen, lmeɛna-s, donc, d la JSK i d la meilleure défense. L'USMA texṣer contre Sṭif, di Sṭif, sin yiswiyen ɣer yiwen. Niqal d l'USMA i d la meilleure défense, tesɛa 19 n yiswiyen i s-d-wwin, ma d la JSK wwin-as-id 20. Mais akken texṣer sin yiswiyen ɣer yiwen di Sṭif, lmeɛna-s d la JSK ara yeqqimen la meilleure défense de la saison. Donc, ass-akini, la page officielle n la JSK tehder-d, terra-d, terra-yasen tajmilt akkit i wid yetturaren di, amek i s-qqaren, di la défense n la JSK, ma tebɣam ad nehder fell-asen, quand même, ulac aɣilif fell-as. Donc, ad nwalit, balak ad d-nawi anwa akkit i d la défense n wass-akini. Akka t-id-wwin di la page Facebook n la JSK. Hedren-d donc ɣef Duxa, surfet-iyi, ad d-ssaliɣ la page akini, ad tt-id-twalim i axir, surfet-iyi. Voilà. Meilleure défense. Voilà. La meilleure défense du championnat. Akka i t-id-tekteb la JSK di la page Facebook-ines. Donc, tuder-d ismawen imyuraren i d-yewwin le titre-akini de la meilleure défense, Duxa akked Sidi Ṣaleḥ, sin ɣer-s Suyad, akka tettwalim dakini, Suyad, Cixi, Geṭṭal, Buḥkak, Dumya, Karrum, Ṭalaḥ akked Ben Zayed. D wikini akkit i yuraren aseggas-akini di la défense, donc d nutni i yewwin le titre akka, titre informel, gar-aneɣ akken qqaren, c'est la meilleure défense n tilɣuɣa useggas-akini iɛeddan. Voilà, d acu nniḍen i f ara d-nawi? Pratiquement, il n'y a rien, ulac d acu i d-yeffɣen nniḍen ass-akini sɣur la JSK. Ffɣen-d kan isallen sya u sya i d-iheddren ɣef les recrutements, les départs, anda Ben Sayeḥ, normalement, heddren ad yeqqim, xas ifuk le contrat-ines. Donc la JSK tuḥwaǧ-it, netta diɣen iḥemmel la JSK. Donc ur yettruḥ ara vers ar ḥedd trebbuyaɛ timeqqranin di l'Europe neɣ anda nniḍen, imahat iṣɛeb-as bac ad yeǧǧ JSK. U diɣenni ad d-nini kan, llan kra n yimyuraren lulen di JSK. Ma yeffeɣ i JSK, am uḥutiw ma yeffeɣ-d deg waman. Teẓram aḥutiw ma yeffeɣ-d deg waman, même netta aḥutiw, ay ma yeffeɣ-d deg waman, ay yissin lqima n waman-nni i yettɛic akkenni. Xaṭer ddunit-is kamel ad yettezzi deg waman, ad yemmul cwiya. Meɛni mi ara d-iffeɣ deg waman, ad yaf belli aman-nni d winna i d ṣṣeḥ. Donc, akken i llan kra n yimyuraren ttwaxedmen i la JSK. Ttbinen wudmawen-nsen ttwaxedmen i la JSK. D acu, malheureusement, llan kra n yimyuraren ttpussin-ten d'une manière ou d'une autre, imḍebbren ttuqamen, ttdeggiren-ten bac ad ffɣen, ad ruḥen di la JSK. Et c'est dommage. D acu kan, neḍmeɛ, bien sûr, wid iruḥen ad izmiren ad d-uɣalen, ay axaṭer aṭas n yimyuraren, d imyuraren, mais en même temps d les supporters ḥemmlen la JSK di temẓi-nsen. Donc, voilà d acu i bɣiɣ ad d-awiɣ ass-akini, grosso modo, d aya i sɛiɣ d isallen. Ẓriɣ win yebɣan ad d-yesteqsi kra di le Top Chat, wid i d-ikecmen. Belqasem, lɛeslama-k. Anwa nniḍen akk i d-ikecmen? Concorde Sidi, Misi Misi, Tamurt-iw ɛzizen, lɛeslama-nwen merra. Voilà, d waki kan i bɣiɣ ad ten-id-awiɣ ass-akini comme information. Ad wen-iniɣ, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ur ttɛeṭṭilet ara, ad qqimeɣ ciṭuḥ yid-wen. Ma tebɣam ad d-tessiwlem, axaṭer acḥal d abrid, ay ma fukkeɣ tadwilt d wamek ara d-tessiwlem. Donc, ma tebɣam ad d-tessiwlem, tebɣam ad d-tawim awal, c'est le moment ou jamais. Ma ulac, bien sûr, ad kupiɣ, kerheɣ ad qqimeɣ ad ttrajuɣ. Voilà. Donc, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, s yir yimir ad d-nesɛeddi, donc, la vidéo-yakini n unnar umenzu n nuvember iwumi ddula bac ad ɛiwden i unnar-agi, akka tettwalim, kksen. Voilà. Sɛeddaɣ-tt-id déjà, la vidéo-yakini di en direct zgelli. Tura ad tt-id-nɛiwed, bien sûr, ma tebɣam ad tt-id-twalim. Voilà. Asawaḍ ɣur-wen ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ dakini. Tanemmirt. Akka newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ n wass-akini, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen akk wid i d-yeqqimen yid-neɣ. Surfut-aɣ kan imi tebda tedwilt, bien sûr, tura ad kkseɣ la partie-nni, cwiya yesseffeɣ-d ṣṣut diri-t, donc ad kkseɣ akka ciṭuḥ, wid ara d-iwalin la vidéo mbeɛd, ad walin la vidéo tqeɛɛed normal. Donc tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-neɣ, ma yella kra, kul ma yella kra, s wudem unṣib ad t-id-nawi, bien sûr, ma d ayen nniḍen ur nezmir ara ad d-ntawi isallen kan akka, mebla ma ṣeḥḥan, teẓram nekni amek i nqeddec. Tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.